Hello, Dennis, go ahead. Iti Lawaga City, inagsaro nga Baguio Cruising, dante ken emong, adalati na perdi nga natayang kasawitin iti pagpagay, handa po iti kinipig sa iti todo. Iti datos kinparap ati Department of Agriculture, umabot ti 1.7 million pesos, ti balor iti amin, dahil iti benek iti agrikultura, gabu ken Baguio Cruising, dante emong, plus iti habagat. Kunamin judicial na upila, manipod ti City Agriculture Office ni Mato iti perdition iti agrikultura gapu pa lang iti habagat nga nakisa nga tutudo may syotang dahil iti high value crops pampagay kastamatan iti livestock kaya iti poultry and fisheries na malagip ay Bernard ada iti inayano tatang talaga na baka iti karayan padsan iti Lawag City iti Calabes may rescue iti CDRMC iti Surat iti Lawaga lumabot na ti 30,000 dito ang hektarya iti nalayo sa Pagayan gapo pa lang iti nagpinsa nga tudo kaya saan unang alas na nag-estasyon na po na manapektaran dito yung pagpagay nga ay raraet lang sa sakbayan na dimanon ito'y sorno nga Bagyo iti lang nga Calabes mang namnama iti binek ti agrikultura iti Surat iti Lawaga makaalong-aw iti napektaran gapo tayo iti munang itulong nga abono kastamatan na dumapay nga pagkanakwada para iti panagatalon iti reto first cropping season. Para natin, iti natagtaran iti Philippine Crop Insurance Corporation tapos takit at iti mapasubli nga naperdi nga mulmula iti manalon iti Surat iti Lawag iti agdama ay dudana gapu iti nakastreken nga Baguio Kuning iti Philippine Area of Responsibility awan iti na pagdanagan na iti manalon nga butaw iti direkta nga apekto na iti pagilantayo dati Baguio Kuning nga nakastreken iti par yamno pa iti kasta kung iti DA masapulat tamit iti nagsagsagana tanya mga oras iti agbaling apekto panowen kabugas takit sa mga pektaran dagiti mulmula nga pagpagay hindi ka agdama iti banal kaya medyo madaman iti panagpalasot iti dawa duma kit nakarikabag dumat tensal pasan iti panakiret na 3 days ago kita nga saben man narimanan iti panagway dito magtakkel katalunang pagpagay iti Surat iti Lawag barbaring kasta natintas iti akit kaya nga tawen gaputawan iti nakaroon nga bagyo kasi mangbay iti laing nga Calabes tamag kelang iti City Agriculture Office Idol Dennis Salitio Tatak Armen.